Puliano hambai kaitono tainrok joto khanaoi tongnai takukte bo kwchangno phaji chungpini nalaino o swngcharni jorao khakchangmung au swngjanai tongnai kebo khoroksa ba tongthokmung eba khakchangmung manjakna kebo khoroksa borok ba je tekto kosto bai kupulungna kebo khoroksa borok ba kebono sana kwrwi bwkha yokmani tei chumani bo tongna abono tui chungtini khwnalaino chini khakchangmung tongthokmung ba bórok lama ba biko o swngcharo jorale omo haino borokrokni lama-o khatungma tei tongthokma phaio phiaba omoni olo dukhu tekto kosto bo phaio mwnwijak mwkhangni olo mokma tei kapma mwkhang bo tongnai manmani tongkhe paimani bo tongnai lenglama jora tongkhe lengma jora bo tongnai phaimani jora tongkhe thangmani jora bo tongnai aboni bagwi nwng boro tongthokma mannai langmao joto jorano tongo jora uansugui maya jora bo phaio lengmung bwkha yokma sama kosto tekto dukhu birman jora aboni bagwi o swngcharo khatungma ba biko lama ba biyang sabono ba saui bujirui mannai LOBMUNG 190 ni 143 dukhu bai makengai marok ani thani phaio tamoki nini dagi mungrogo ani tongthokma rwnai khe srai aboni bagwi phaidi chung kaitoni kok bai khe chung himmani no jotono hambai।